Tuni hi September ni 25, 2023 a si. Zinglam nazi 12 le khuai kimzikte, ka umnak ram Canada ihsin cu zan a si. Situ Lai thu pawl rel phah duh in, in le sinak belte hun theihternak hun nei hmaisa sehla. Ka hmin pum ngaingai cu Tluangkip Thang a si, Salai Thangte tiin in theih tam i, ka hmin phuahsan khal hi i theih lo tuan tam ding. Ka hmin hi ka nu i pa U Len Mang hngilh lonak ding i ka pi in i rak sakmi si. Ziang ruangah tile ka nu lam hi an khua cu Baila khua, Falam ihsin thlanglam te i um khuate pakhat a si. Cu khua cu tlangkulh in kan rel a si le, tlangkulh in cu Laizo tlangkulh, Laizo in a huap. Cunah Baila i um pawl cu Laizo mi an ti khal le ngah thotho. Cu tu hlanah ka pu Len Mang cu Baila khua i khuabawi a rak ṭuan i council san lai ah, anmah i san lai ah cun khuatluang kip ah kan thang a si, tiin anmah i san i an hminthannak kha hngilh lonak dingah tiin ka pi in ka hmin cu Tluangkip Thang tiin i rak phuah a si. Cun keimah khal ka nauhak lai ihsin khuitawk ah ka caan tam bik ka rak hmang ti le Laitlang ah cun ka nute i khua Baila ah ka nauhak lai ah caan tam sawn ka rak hmang. Tlawngkai lai le mah inn lam i um ti lo i lenglam i caan hman ah cun December le kum thar tivek, cuvek caan ah, Christmas caan tivek khalah ka nu in Laitlang lam i ka pite, ka pute khua ah mi rak hruai i kan rak um ṭheu. Cucu tuni tiang i ka lunglennak pakhat tla a si. Cun ka pu Len Mang cu anmah san lai ah khuabawi a rak si ruangah khalai ah an san lai an inn kha lal inn a si. Tuni tiangin ka mitthlam ah a cuang. Lal inn a si i an zial kha ziangvek si ti le thingkung tum pipi kha an hau i khami a sal i salhmi si. Tulai san i cet thawn i atmi si lo. Thing pe a per ding i a sal i a salh, thing salh inn a si. Lal inn tuni tiang ka mang ringring. Asinain vansiatnak ah ka ti ding maw? Kum hmaisa lamah Baila khua kha a min an ti i, a min ding an ti ruangah khua an thawn i, Laizo tlangkulh, tui Laizo khuathar lamah an va thawn aw i, ka tawk sin tui ka pu inn hlun tla hmuh ding um nawn lo ti khal in rel i, ka pamhmai tuk lawlaw. Mah kha cu thudang va si sehla. Cu ka rel tummi cu ka nu lam ihsin ziang ruang ka thawk ti le ka hmin, ka sinak hun rel ka duh ruangah. Ka nu lam ihsin Baila khua hi anmah hlan lai ah cun lal ṭuan, lal kan ti pei cu maw? Khuabawi ṭuan ding i an retmi kha pawl kha, khami family kha kan ti pei cu. Kha ka nu lam ihsin, ka nu lam pawl hi kha pawl an si cunah anmah i san lai ṭongkam ve kan hman si le ka nu lam ihsin cu Baila khua lal kan rak si ve tinak si ko cu. Cucu a si i khalai san lai ah Taisun maw, Tlaisun kan ti, Taisun pawl i Baila uk ding i an retmi kha, khami family kha ka nu lam i family an si. ka Pu Len Mang hngilh lonak dingah ka hmin hi Tluang Kip Thang tiin rak phuah a si. Cucu ka hmin phuahsan le ka background, ka nu lam i ka background hun sisehla. Curuangah ka nu lam ihsin background ka hun rel a si le, Laizo mi khal ka si thotho. Taisun pawl i Falam mi an ti khalah ka si ve thotho tinak si cu ka nu lam ihsin. Cucu hun si rih sehla. Cule, himi hun rel phah in keimah khal ka nauhak lai ihsin ka nu lamah ka caan ka ṭong khal ka nu lam in Paila khua khi Khualsim ṭong an hmang nain ka nu in Khualsim ṭong in i biak dah lo. Laizo ṭong in i biak. Curuangah tuni tiangah ka ṭong hi ka nauhak lai ka rak hmanmi Laizo ṭong ka ti men ding maw? Ka nu khua i ka nu i rak biakmi, i rak hmanpimi Laizo ṭong tuni tiangah ka ṭong. Curuangah hun rel sehla, hrekkhat in Falam ṭong, Falam ṭong an ti i, a zo, ziang bik si Falam ṭong. Cuvek an hun rel tikah, mi tam sawn hi an hmanmi ṭong kha Falam ṭong hun ti men ahcun ziang, a ziang ha, ziang saw pawl i ṭong sawn kha Falam ṭong ah an larter i, cuvek hun rel si le, nannih hnak man kei ka Falam sawn so ko hun ti men kha ka hrangah cun a ol sawn maw? Cun ah ka rel duhmi cu ka nu lam ihsin kannih hi ziang ha, ziang saw ṭong hmang pawl kan si lo ti kha ka hun rel duh. Cun Falam mi ti i an hun rel ding a si le, a Taisun lam in an hun rel ding a si le, ka nu lam ihsin Taisun mi uk pawl i Baila khua uk ding i an rak retmi khami innsang cithlah pawl family kan rak si ti kha ka hun rel duh. Cule khuatluang ziang tlang kulh ah nan um, nan ti si le, ka nu lam ihsin cun Laizo tlang kulh Laizo mi timi ah ka nu lam ihsin cu kan si ve thotho ti kha ka hun rel duh. Cun ah ka rel duhmi cu ka nauhak lai ihsin Laizo ṭong Falam mi tiin ka rak ṭhang ve. Falam thu hi, himi hun rel phah in Falam thu pawl hun rel ka tel duh ruangah a si. Hun rel ka duh ruangah a si cun ah. Cun ah nauhak lai ihsin Falam mi, Falam ṭong, Laizo ṭong timi hi nauhak lai ihsin ka rak hmang. Ka rak hmang, ka rak ṭhanpi. Ka upat hnuah lawng phun le hnam ka hawl tikah ka pa lam ihsin Laizo hrin kan si ruangah Laizo hrin timi hi Zanniat sungah a tel ruangah pa lam in miphun fehpi dan a si ti ruat in Laizo mi, ka nu lam ihsin Laizo mi, Falam mi va si hmanah ka pa lam ihsin cun Zanniat mi kan cang, Zanniat mi ka si ti kha ka hun rel tel duh i. Cucu tu ah online ah, online ihsin tunai ah Vancung Thaihliau an ti maw? Pawl le mi dangdang pawl. Online ah, online ihsin a Falam miphun e, a Falam mi e ti kha definition le mi thinlung buai ding in thu nan tuah ciamco. Cule, cutin a si le, Falam mi cu zo a si? Falam mi nan timi cu zo a si? Falam i um pawl kha maw Falam mi nan ti? Kei ka suak mun khua ngaingai cu Kali ah ka suak. Kali mi ka si maw? Kali miuh, Kali miuh mi ka cang pei cu. A cuti khua hmin i khati kan va sal awk ciamco si le. Falam mi, Falam mi in kan hun ti tikah a Falam khua i um lawngte kha kan duh tawk fawn lo. Falam khua ah tui Falam peng kan timi Falam Township sung i um phun le hnam pawl lawng an um ve lo. Zo pawl an um lai. a Tidim ṭong hmang pawl tla an um ve ko. Hakha ṭong hmang pawl khal an um ve ko. Mindat lam tla an um ko ding. Kawl tla an um ding. Falam mi ti kan definition ah khan kha pawl te nan huap maw? Kan huap maw? Hun rel, hun rel, hun ṭong ahcun, Falam mi kan ti ahcun, hun ti kha pawl kha cu an tlem cuang lo cu maw? Ziang pheh ding um kha kha. Pheh ding um lo pi cu te. Cun ah Falam mi timi kan definition ah khan kha pawl kha an tel lo. Cuti si ahcun Falam mi timi kan definition, nan definition kan ti ding. Tulai ih kan hman rero mi hi Falam mi kan timi hi khuitawk zo pawl sin nan huap, kan huap. Thungaite ahcun khami kha Taisun, hlanlai Taisun maw, Tlaisun ti Falam, Laizo ṭong maw, Falam ṭong in. Tlaisun kan ti, Taisun. Taisun mi uk lal khami san lai ih a ukmi le cumi thawn ih lal mi uk ṭuan tlang, Falam ih um tlang pawl, khami pawl kha, khami pawl lawng kha Falam mi ti ih nan ruat dan, nan hmuh dan si ko. Pheh ding um lo cumi cu. Umzia cu ziang si? Taisun. A Falam timi cu Taisun. Taisun ih khuapi hmin si. Taisun ih khuapi hmin, Taisun in lal ṭuan ding ih a sawmmi pawl Falam mi nan si. Maw, tui ka rel zo vekin ka nu lam ihsin Baila khua ih bawi ṭuan ding ih retmi family cithlah kan si ve. Ka nu lam ihsin cu Falam mi diktak kan si ve. Maw, ziangahtile Falam timi nan definition kha Taisun ihsin a thokmi a si. Taisun ihsin a rami a si. Cun ah Falam mi nan ti si ahcun ziang? A Falam mi, a Falam khua pawl lawng, Falam khua ih um pawl lawng nan huap ngaingai cuang fawn lo. Cun ah a thusung ngaingai, a ril ngai ahcun, a muril ngaingai ahcun, khami hlanlai Taisun lal, Taisun dynasty maw kan ti, khami san ih bawi ṭuan tlang pawl, khami uknak tang ih um tlang pawl, a hleice ih um tlang pawl kha, kha pawl lawng si, Falam timi cu. Cun a Falam timi ngaingai cu Taisun a si. Aw, pheh ding um lo kha cu. Cule tulai ih definition pakhat lala cu Laimi timi hi. Laimi timi hi khuitawk ihsin a ra? Laimi timi cu Lailun ihsin a ra. Lailun timi lungkua, Falam thlang lam ih ummi lungkua pakhat khami hmin Lailun ihsin, Laimi khatawk ih um pawl, khatawk ih ihsin karhzai pawl, a cerh pawl kha khatawk ihsin dangdang ih thleng vivo ih, khami karhzaimi, a zaimi ci le hnam pawl kha Laimi nan si. Tuah Hakha, Hakha nan timi pawl khal thungai cu an background kan va zoh si le, an genealogy kan zoh si le, an pupa san lam khuitawk an ra, Lailun lam ihsin an si thotho. Tui ziang ha ziang so ṭong hmang muahmuah pawl khal maw? Ni tla nan si thotho. Cun Taisun kan timi khal hi Lailun sin. Curuangah Lailun kha khami pawl thoknak a si. Curuangah Lailun sin karhzai pawl kha Laimi an si. Laimi timi kan hmang tuk tikah Chin timi thawn in competition ah kan suakter. Laimi in Chin a huap lo. Khami kha ṭha tein kan theih ṭul. Thei cingcing khal in kan hmang hrim ṭheu, vei khat vei hnih cu. Kan hmang hrim, vei tampi kan hmang. Laimi in Chin a huap thluh lo. Tui Mindat lam pawl, Lailun ihsin karhzaimi an si lo. Laimi va ti hlah uh, an thin a heng ding. Lailun ih thleng lo khi Northern Chin pawl khi Maw, Tidim lam kan ti men ding. Tidim lam pawl le khi lam pawl khi Laimi va ti uh, an duh lamlam lo. Laimi an si lo cu teh. Cunah Laimi kan timi in zo pawl a huap timi kha ralring tein kan ṭong ṭheu pei uh. Laimi Lairam kan va ti, Lairam na va ti si le Chin ram zate huap lo. Khami kan definition hmang dan kha voi tampi kan hmang hrim ṭheu. Cumi thu hun rel in tunai ah CNO, CNDF in Rih ting thei dingin an zuamnak kha hi online lam sin kha ṭong hmang pawl kan ti men pei cu an lo zuampi ih, cule campaign lo tuahpi ih, Vaurawng, Vaurawng tiin an lar zet ih Vaurawng program ah Operation Muvanlai hrangah funding campaign an lo tuahsak ih, khatawk ah khan Vaurawng ih thusimtu ka ti men cu hruaitu kha ziang a ṭong, tun tiang ka hngilh lomi um. Chin ka ti lo, Laimi a ti. Chin ka ti lo, Laimi a ti. Ziang ruang khami ṭongkam a hmang? Thupi tukin ruat ding um khami kha. Ziangahtile Laimi timi cu zo pawl si, Lailun ihsin suak ih karzai pawl. Tu lai ih ṭhen awknak ih kan hmangmi ṭongkam Falam mi timi le Hakha mi maw? Falam ṭong le Hakha ṭong hmang pawl. Himi pahnih hi Laimi kan si. Laimi kan si khami pawl kha. Khami lo pawl kha Laimi na huap lo. Curuangah Vaurawng ih host tu khan Chin ka ti lo, Laimi timi ṭongkam a hmang. Ziangtlukin khami ruat thiam pawl cun nan lungawi ding a si. Lungawi tlak si kha kha. Aw, Laimi lungrual ṭul a si maw? Timi. Laimi in hlanlai ah Chin Hills timi Chin ram ṭhangsonak ah le ziang hmuahhmuah hi Laimi hnen ihsin a thokmi a si. Chin ram politics khal siseh, development thil dang hmuahhmuah a thoktertu le a cangtertu, Chin rampi a hnintertu, ṭhangsotertu cu Laimi pawl a si. Cumi rualrual in tuni ah Chin ram lungrual lo ih ṭhen awknak ding ih buai bik cu zo si, zo pawl si, Laimi si lala. Poi tuk si himi. Cutiang hun hrih si reh sa maw? Hun si hrih sehla. Ok, cule tulai definition pakhat lala. Falam miphun timi. Falam miphun, tu hlanah Falam miphun, Falam miphun kan timi in ziangmi si huap, ziangmi si miphun, Mirang in miphun hi ziang bik si pei, race maw si ding, ethnic maw si ding, clan maw si ding, tribe maw si ding, ziang bik si pei, miphun kan ti, Falam miphun kan ti. Tunai Vancung Thaihliau program ah khan a ṭongtu in Saya CJ Hrang Mung khal in Falam miphun timi, Falam miphun timi ṭongkam Tawngphila lam ih, ziang si, cabu an rak suahnak ah khan a rak ngan ti vek kha, kha vek tla khan an hmang ih. Saya CJ Hrang Mung khal na definition kha ṭha tein hun ruat sal awla maw? Hun rel ding cu, hun rel duhmi cu Falam miphun timi hi a um maw? Zo pawl si Falam miphun cu? Mah tu ih Falam mi ka timi pawl kha Falam miphun kan ti ding maw? Falam cu hnam hmin a si fawn lo tikah, khua hmin a si fawn tikah, Falam miphun kan va ti si ahcun ka suak hmun cu Kalay a si, Kalay miphun tla um a ṭul pei cu maw? Yangon ih um pawl, Rangoon um pawl kha Yangon miphun, Rangoon miphun pawl an um pei cu. Cuvek si le, tu ah fa ka nei ih ramdang ah ka um ih ka fale pawl kha khami a khua ih a khua miphun an cang vivo pei cu ti. Maw? Nihsuak za si khami kan definition. Cun ah Falam miphun definition hi zo i rak thokmi ti cu ka thei lo. Asinain a si ṭal lem lo si maw? A si ṭal lo tuk. Umzia nei lo si. Cun ah Falam miphun timi kha kan ruat sal ding. Falam miphun a um lo. Falam mi na va ti si ahcun, maw na rel duhmi Falam miphun cu tu hlan lai i Taisun lal uknak, Taisun uknak i lal ṭuan tlang pawl, khami tang i um pawl kha Falam miphun nan va ti maw? Nan va ti maw? Khati si le kan definition kha kan ruat sal ṭul le maw? Cun miphun timi hi khua hmangin miphun a cang thei maw timi kha kan ruat sal ding. Tuṭhimnak ah hlanlai ah kum 1000 lai lal ber ber in rak um Roman Empire san hi kan ruat sal ding. Roman san kha an lian, an cak, an ṭihnung, thil an ti thei. Roman Empire tluk i leitlun uk rei uknak rak um dah lo, kum 1000 lai Roman Empire rak um a si. Khami Roman Empire i Rome mi sinak kha, Roman kha pawl kha Roman an si maw? Rome mi sinak kha Roman an si. Anmah i san lai ahcun thupi tuk rammi sinak kha. Ziang tluk a rak thupi si ding. Si Bible i Paul khal in, dungthluntu Paul, no, Apostle Paul. Ani khal in Roman citizen, Roman mi a sinak a rak kal ve. Thupi in a ret ve, leilung tlun minung sinak, kan leilung tlun ta in. Cun ah, khatluk i dinhmun sang Roman mi sinak kha kum 1000 a rung liam i Roman Empire hmuh ding um nawn lo, dinhmun rung thlen hnu ahcun tu ah Roman, zo si Roman tu ah Roman mi an um maw tu ah? Leitlun ah an um lo. Khami san lai Roman pawl tu ah ziang an cang? Italian pawl khi Roman cu an si mai. Asinain annih pawl, "I am Roman," an ti dah lo. Italy pawl maw? Italian pawl. Cun ah miphun kan va timi kha ziangtluk in khua a rak pi hmanh ah khami khua hmin cawi in miphun kha a cang thei, a rak cang lo tinak si cu. Cang ding sisehla Roman miphun tuni tiang an um ding, an um lo. Cun ah kannih in Falam miphun ti miphun kan va bun ciamco kha i ruat sal ding maw? Kan ruat sal pei. Cule, matui ka thu ka hun kir sal ding. Ka pa lam ihsin Laizo hrin kan si. Laizo hrin kan si nain ka pa lam kha Khumzing khua ihsin an rak si ruangah Khumzing khua cu Taisun ṭong hmang an si. Taisun i ukmi an si. Taisun in direct i rak ukmi, hlanlai rak ukmi khua an rak si. Cun ah ka pa lam ihsin kannih hi Taisun ṭong hmang kan si. Tu ah Salai Thangte tiin min in i thei tam i, a theitu nan tam ding i, a Zanniat tuk in ti ding. Ka nauhak lai Zanniat mi ka sinak ka thei aw lo, Zanniat ṭong tla ka thiam lo. Tuni ah Zanniat ṭong tla ka thiam tuk cuang lo. Asinain ka pa lam i hrinnam sinak, Laizo hrin kan sinak ihsin Zanniat ah kan tel ruangah Zanniat dinhmun ruat sak in tuni tu caan ah Zanniat dinhmun in thu tampi ka rel i, mi hmuahhmuah in Zanniat thu rel tikah Salai Thangte ti ka hmin in bun, in cimtu an tam zet. Aw, a kha ka pa lam ihsin hrinnam an si cu ruangah Laizo mi nan va ti tikah zo pawl ti khal kha rel ding a um. Laizo mi timi kha Laizo tlangkulh um pawl kha Laizo mi nan va ti tla a si ding. Laizo tlangkulh ah Laizo hrin an um ruangah Laizo tinak cu a si lo men thei maw? Cule Laizo tlangkulh history ka zoh sal tikah ka rak zoh i Laizo tlangkulh thu kha Hrem hnam ihsin rak thokmi a si lo i, khuahmin ihsin rak thokmi a si, Laizo tlangkulh kha. Laizo khua hmin ihsin rak thokmi a si. Cun ah Laizo mi va ti ah khan Hrem hnam ihsin kan va rel si le zo bik si pei. Laizo mi si ahcun a Hrem hnam ah cun kei Laizo mi ka si sawn cu ka nu lam ihsin le a khua, Laizo tlangkulh i hmuan si ve, Laizo mi kan si ve thotho maw? Falam mi nan va ti si le, hlanlai i Falam lal, Falam uk kan ti men pei cu. Taisun in lal bawi, khuabawi ṭuan ding i a retmi khami ci pawl kha ka nu lam ihsin, Baila i um pawl kha ka nu lam ihsin an si. Khami kha ka si ve thotho. Ka pa lam ihsin Laizo hrin kan si ruangah khami Laizo hrin kha Zanniat mi, Zanniat timi a tel ruangah, ziang khal le ka nu lam cu ka nu lam a si. Ka pa lam hi Zanniat si ruangah Zanniat timi hi ka hawl a ṭul. Zanniat timi hi ziang a si timi ka hawl i tuni tu caan ah Zanniat mi, Zanniat ram i um, pipu san ihsin Zanniat ram i um i Zanniat history thei lo an rak tam tuk. Ziang ruangah ti le thei lo dingin hlanlai ah Falam in an rak uk cu te. Cuvek tla ruat ding tampi um. Cun ah ka pa lam ihsin Laizo hrin, Laizo mi, phun le hnam zawng in va rel a si le, Zanniat mi ka rak si. Tulai ah Falam movement a sosang tuk. Falam movement ah hin ziang si nan tummi, kan tummi tuni tu caan ah? Hlanlai i Taisun uknak khami kha nunter nan tum maw si? Hlanlai i Taisun uknak lalram kha nunter nan tum maw si? Kan tum maw si? Hlanlai i Taisun uknak khami Falam kha nunter kan tum a si le, hlanlai i Taisun uknak san, khami san lai kha kan analyze sal pei. Historian ka si lo nain mah tawk te i thil thu le hla timi cu ruat tlak theih si maw? Khami hlanlai Taisun uknak tangah khan remnak le daihnak a um maw? Hnangamnak a um maw? Ṭhangsonak a um maw? Kan ruat sang ding khami kha. Khami kha si thupi. Kan rak lal tuk i timi kha, ram kau zet kan rak uk i kan rak lal tuk i timi kha a thupi bik lo. A thupi cu ziang si? Kan rak uk i kan uknak tangah khan mipi pawl kha zia vekin an um. An ṭhangso maw? Kan mipi an ṭhangso maw? Kan ram a ṭhangso maw? Hnangam daihnak a um maw? Timi kha ruat ding a um. A sinak in hun rel sehla, hlanlai Taisun uknak kha, a uk dan kha kan ti men pei cu. Lalṭuan tlang pawl hrangah cun a rak nuam tuk si ding. Taisun thawn i ei tlang thei, to tlang thei pawl hrangah cun a rak nuam tuk ko ding. Asinain Taisun i a rak ukmi pawl, Taisun tang i zonzai harsa tuar pawl an nun kha kan ruatsak nawn lo. Himi thu hi a sinak in ka hun rel ding. Hlanlai i Falam i Falam lal maw, Falam uknak tang i Falam hnen i ei le in ziang hmuahhmuah a petu, a ngahnak, Falam in a ngahnak hmun kha zo pawl si? Zanniat pawl si. Zanniat pawl hnen ihsin a ngah Falam in. Himi thu hi Chin Hills Volume 1, Carey and Tuck, Carey and Tuck cabu Chin Hills Volume 1 British pawl i recordnak a um. Nan duh le siar sal uh. Cumi sungah Zanniat in direct a ngan lo i, Doctor miphun sungah miphun thu a ngannak ah khan khakha Zanniat thu a si. Zanniat history ah Pu Sat Zam le Pu Za Thluai ih nganmi cabu kan siar ding. Khami sung kan zoh a si le Zanniat rampi kha Falam in a va sim aw, a va sim ih ziang a cang. Zanniat ram hmuahhmuah kha Falam in khatawk ih an va sim tikah a tlan thei hmuahhmuah cu an nunnak a luat. An that, an urkang, sal ah an cang thluh. Khakha 1810, 1810 le ti hrawng, khami san lai hrawng a si tiin ca an rak ngan. Khami hrawng kum ihsin Zanniat rampi cu Falam tangah um ih Zanniat ram in Falam hnenah, maw, Taisun lal hnenah ka ti men ding, Taisun hnenah siah le lukhawng pek ṭul, ci an phursak, kumtin zokhua zokhua in ci phur ding ti kha list an tuah. Zokhua zokhua in kumtin ten Falam hnenah feh in Falam pawl ih lo va vat sak ding, maw, lo thlo sak ding timi kha list an tuah. Cule innsang pakhat in, family pakhat in laifang maw, dipkhat dipkhat kan ṭul ti si. Cuvekin Zanniat pawl hnen ihsin ngahmi rawl, ci, cule lo hman thlo ṭul lo, Zanniat pa va ko ding ih Falam in, "Ra, ra, ra, kan lo va thlo aw. Rawl tla kan," an ti ding. Rawl tla pek lo, zianghman pek lo, sal an si cu maw, Zanniat pawl kha hlanlai ah. Falam ih sal an si. Falam ih sal an si thu kha K. Rian Thak in Chin Hills Volume 1 ah a rak ngan. Khakha ka rel duhmi cu ziang si. Hlanlai ah Taisun mi uk san lai ah hnangamnak a um maw? Daihnak a um maw? Ṭhangsonak a um maw ti thu si. Falam in ziang a tuah, Taisun in ziang a tuah, khami a ngahmi pawl, ziang ṭuan lo te a ngahmi pawl kha a kiang ih amah thawn ih ei tlang to tlang pawl hnenah a zuar. Mirang pawl ih record kan zoh si le maw, Zahau pawl hnenah a zuar, cun a dangdang khua dangdang pawl hnenah a zuar ti si. An ei tlang, an nuam huah hi tinak si ko cu. Kha hmuahhmuah kha Zanniat pawl ih hnen ihsin an ngahmi si. Cun ah khavek ih tonzai rethei ih an rak um. Mirang pawl ih record ah sal ih um hnam kha Zanniat pawl lawng an si. Ka theih sual lo le Chinram sungah annih pawl tla sal an si timi record ka hmu mai lo. Zanniat pawl hi Falam ih sal an rak si. Kum reipi an rak um. Anmah te an rak luat thei lo. Ziang ruangah? Taisun in a kiangkap ih phun le hnam pawl kha a si ong ih Zanniat controlnak ah a hmang cu te. Cun Zanniat hnen sin ziang an ngah? Ti le rawl, ci maw? Hnaṭuan ṭul lo, hnaṭuan ṭul le Zanniat pa ko ding ih, a lo kha, hei, hi va thlo aw, hi va at aw, hi va phur aw, va ti ding cu te. Khami a fial man kha zianghman pek lo cu maw? A ti kuang ih ti hman in a siang lo ti si. Khavek hlanlai ih kan pipu pawl, kan hlanlai pipu san lai ih kan mizia, kan politics a si. A si ṭal lem lo. Zanniat mi tam sawn in an history an thei lo tuni tu caan. Cun ah ka rel duhmi cu ziang si? Tulai Falam movement nan buaipi rero mi, kan buaipi rero mi hi hlanlai ih khami Taisun dynasty nunter ih khami kha kan titer si ahcun khami spirit kha cu a ṭha lem lo. Pathian lungawi pei maw ti kha kan ruat tel ṭul. Cucu Tuni tu caan ah ka nu lam ih taisun cithlah pawl ka ti men ding, Falam mi pawl hnenah ka hun cah duhmi a si. Kan politics kan thleng pei uh. Hlanlai politics kan ret ding. Chin huappi in ziangtin kan hruai aw sawn ding timi kha thupi ah ret sawn ding si. Hlanlai khami taisun Falam politics kha tan a cu zo. A hmin ka sal lo ding, pastor pakhat ih ṭongkam ve a si le. Hlanlai ah cutlukin taisun kha an rak cak ih thil an rak ti thei, an ral khal a ṭha. Asinain thluasuah an co lo, an cimit ti si. Ziang ruangah thil dang cu ka hun rel thei lo hmanah Zanniat ram, Zanniat mi pawl Falam in a rak uk dan, a rak ti dan kha a ṭei aa lo tuk. Thluasuah cu si lem lo si khami kha. Lukhawng an ti ih, lukhawng cu a zate an rel dan ka fiang thluh lo nain, lukhawng cu Zanniat khua, Zanniat ram ih khua pakhat khat va sisehla kha tawk ih family pakhat kha an hnen ihsin kum tin siah kha na lak ding ih, khami a siah lak khan lungkim lo si le kha, na siah ngahmi kha lungkim lo tiin an fale pawl kha sal ah hruai theih si cu maw? Zanniat ram mi tampi Falam sal ah an rak um khatin sal ih hruai an rak um. Cun innsangpa thi si le, innsangpa in a tantami ro kha Falam in a va ting ṭheu ti si. A va ting ṭheu ih khami a tantami thilri tlunah lungkim lo si le fale pawl kha sal in a hruai ti si. Kha lukhawng. A si ṭal lem lo cu kha kha. Upa pakhat ih a rel dan vek si le, tu kan san tiangin khami san lai ih sal ih an rak kaihmi, taisun Falam in sal ih an rak kaihmi a nung lai, a luat khal an rak um ti vek khal rel ding a um cu te. Tuna ka rel duhmi cu kan concept kha kan thleng a cu, hlanlai ih khami Falam concept kha kan ret pei uh. A cu nawn lo. Khami kan duh lo ruangah, ka ti men ding maw? An duh lo ruangah hlanlai ah khan Kawlram in 1947 independence a ngah hnuah a rei lo te ah khan February ni 20 ah ziang an tuah. Falam an ra khawm ih, hlanlai ih mi ukdan kan duh lo tiin mi ukdan hlon in uknak thar an rak din kha. Khami kha tuni tu caan ah Chin National Day kan ti a si. Chin miphunpi tong awk khawm ih lungrual in hlanlai mi uk hlon in santhar nun in kan uk aw pei timi a rak thoknak kha si. Tuah Chin National Day kum 75 kan hmang zo. Asinain kan hlanlai ih khami taisun Falam politics mindset maw spirit kha kan nei lai a si le kha a si ṭal lem lo maw? Hun rel sa ding Chin National Day thu ah Chin National Day duh lo tu hi an um lai. An ṭong lo men. Pulpak ih ka kommi pawl hnen ihsin ka theihmi, mi hnen ihsin ka theihmi. Ziangahtile Chin National Day kha mi uk an hlon cu maw? Mi uk duh lo ruang ih cangmi si. Mi uk ṭuan pawl in Chin National Day an duh lo. A sinak in kan rel lawlaw ding. Khami kan mindset, kan character pawl kha, kan mentality kha kan ret a cu, kan ret thlang pei uh. Khami hlanlai mentality kha, character pawl kha kan ret thlang pei uh ti kha ka hun, ka sawm duh maw? Cun ah, cucu sisehla. Cule tu ah ka pa lam ihsin ka phunpi pawl, Zanniat pawl hnen ih ka sawm duhmi tampi um ih, Zanniat mi pawl, nan history thei uh, Falam history thei uh. Zanniat ram in ram kau zet nan nei. Zanniat mi in ram kau zet kan nei. Khami ram kha Zanniat ram tiin recognize tuni tiang a ṭha tein a um lo. Recognize um thei lo dingin thu tampi an lo tuah. Sak ta e, thlang ta e, tiin an lo ṭhen. Cumi hnuah ziangziang lo ṭhen lai. Circle in lo ṭhen lala. Zaten circle pakhat an lo ret duh lo cu maw? Tuni tu caan ah. Cun ah Zanniat ka unau ka phunpi pawl. Nan rights, nan diknak le nan covo thei uh. Maw, ning diknak, ning covo ling tu Zanniat mi te. Ram kau rauh ning neihnak te. Hlanlai ah Falam, Taisun in a kontin ning uk thil i ning cak lo hnak te ling thiam tun tu. Tuni ah Falam, Taisun huang a si ning ti hlah ing. Falam, Taisun in he hlanlai design in tun nai san ah ram ding tu e. Thil mawi khai i lo i. Thil mawi si lo. Tuni ah khami hlanlai i Taisun dynasty design style i revive nan tummi kha thil hlawhtling dingin kei cun ka hmu lo. Aw, curuangah Zanniat mi pawl hrangah cun sak ta e, thlang ta e, thlang ta tiin an lo ṭhen sakmi, an rak ṭhenmi kha ram pakhat in ding uh. Falam Township sungah ram kau bik neitu nan si. Nan rights thei uh, nan ram thei uh. Mi pek ding kha hngak hlah uh. Mahte mah sinak bangin um i, mah sinak vek i ding ding, mah sinak vekin khunyi ngah ding kha nan zuam dingmi si, kan zuam dingmi si Zanniat mi. Cule, a kha cu Zanniat huap hrang lawng ka rel ding, ka relmi si. Chin huap ah cun tuah. Tu hlanah Taisun khal in siseh, Falam Taisun in Chin rampi a kau bik a rak dintu khal a rak cang. Asinain a policy kha tulai san ah cun ngah nawn lo khami kha. Kha vek policy lo, policy dang kan dap a ṭul, nan dap a ṭul. Maw? Vaurawng program in Laimi lungrual a duh i, Chin ka ti lo Laimi a timi kha, kha fim cu a si. Khami kha thupi tuk. Tuah ka hun rel hrih ding, Laimi thu ah. Zanniat pawl hi Laimi an si lo. Ziang ruangah? Zanniat pipu maw, pupa pawl kha Kale an ti i, tui Kale miuh maw, kha tawk hmun bik a si maw? Kha kha Zanniat ṭawng in cun Vingpi an rak ti. Vingpi timi cu tlakrawh, brick i kulhmi khua, a hualmi kulhmi khua. Khami Vingpi sin an rak tlan, a ziang thuthu in maw? An rak tlan i tui Chin Hills an rung thleng i. Zanniat pupa pawl kha tui Run Tipi kan timi, India ram ihsin a rung luangmi Manipur River, Manipuri River hi an tan lo. Tan lo in tui tlang ah khan, khami ram ah khan an um. Run ti tan lo in um i, cun ah Run ti tan lo i a um pawl lakah khan khua a dintu an rak din i khami. Hi tawkah ka rak cawl ding. Heta lo com nga, heta com tu ing maw? Tawkah ka rak cawl ding, tiin Lo Com timi khua tla kha. Tui Falam peng i khuahlun bik lakah cun a tel an ti si. Lo Com khua kha. Zanniat pupa pawl. Run ti ka tan lo ding, hi tawkah ka rak cawl men ding, hi tawkah khua ka to men ding, ti an rak umnak kha si. Kha tawk ihsin kha, kha tiang kha Zanniat ram ah an rak karhzai i, asinain Run ti tan i thleng pawl kha cu Lailun ah an va thleng i, Lailun ah an um tlang kum rei van um i kha tawk ihsin an karhzai pawl kha. Khami pawl kha si, Laimi. Tuah Lailun ihsin karhzai pawl cu nan ṭong tla bang aw. Falam ṭong le Hakha ṭong, 90% plus nan bang aw. Hakha ṭawng thei dah lo khal in, ui Laizo kan ti men pei cu maw, Falam ṭawng hmang pawl in nan va ngai si le, ziangmaw zat nan thei sak. Hakha ṭawng hmang Lai holh ti pawl khal in Falam ṭawng nan va thei sak thotho. Ziang ruangah nan pupa an rak bang aw, kan ti men pei cu maw? Lai lun sin rak suak nan si ruangah. Khami Laimi pawl tu ni ah nan rem aw lo. Laimi nan rem lo ruangah Chinmi zate Chin rampi kan buai. Laimi lungrual uh. Cun Laimi in zo pawl a huap timi kha ralring tein kan hmang pei. Laimi in Chin hmuh zate huap ṭheu vek ah kan ruat ṭheumi tla kha maw, Laimi cu zo pawl si, Laimi lo pawl zo ti tla kha maw, kan hua aw ding, kan ṭhen aw ding ti thu si lo, kan definition le kan hman dan tla kha thei thiam sehla, ṭhen thiam sehla, hmang thiam sehla. Laimi lungrual sehla cu Chin politics pi cu ṭha zet ding nain Laimi rual a thei lo dingin ziang ziang si maw um maw? Cun ah, tu caan ah kan Laimi politics siseh, kan Chin politics siseh, kha pawl kha kan ruat sal pei. Khat le khat upat awknak kan neih ṭul, neih aw ding. Kei ka dinhmun sin cun ka nu lam thu ka hun sim zo, ka pa lam thu ka hun sim. Zanniat mi pawl hrangah ka duhsaknak khal ka rel. Ka nu lam sin Falam ka duhsaknak khal ka rel i, kha thinlung thiang tein ka relmi si ti kha ka rel tu a si. Cu maw siseh law, hnuai.